Туристон стендтӕ QR-кодтимӕ фӕзындысты Цӕгат Ирыстоны. Ӕххуыс сты туристтӕн ӕмӕ ӕнӕ раздзӕуджытӕй хӕхты балц кӕнынӕн. Уый тыххӕй фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны туризмы ӕхсӕнадон советы уӕнг Сергей Селезнев. Дыууӕ информацион стенды сифтонг кодтой Уӕллаг комы. Уым фӕзындысты фыццаг хатт. Фӕнд кӕнынц ахӕм куыстытӕ ӕндӕр хӕххон районты дӕр кӕнын. QR-кодтӕй пайда кӕнгӕйӕ базонӕн ис бӕлвырд информаци бӕлццон цы комрӕбын ис, уый тыххӕй. Уыимӕ ма бынаты хи куыд дарын хъӕуы ӕмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ раст куыд ӕххӕст кӕнын хъӕуы, уый дӕр. Сергей Селезнев ма куыд радзырдта, афтӕмӕй дыууын туристон балц фӕды ӕрхъуыды кодтой Дыгургомы. Уыдоны руаджы дӕр туристтӕн фадат уыдзӕн хибарӕй балцы цӕуын ӕнӕ экскурсоводы ӕххуысӕй. Уыцы къахвӕндӕгтӕ национ парк Аланийы уылты дӕр цӕудзысты. Ахизӕн дзы уыдзӕн кӕд кӕдфӕнды дӕр ӕдас ӕмӕ ӕнцонтӕй. Цӕгат Ирыстоны ныртӕккӕ ис ӕрмӕстдӕр 10 официалон маршруты. Сӕ нымӕц хъуамӕ зынгӕ фылдӕр фӕуа, бафиппайдта Сергей Селезнев. Бабирӕ кӕнынмӕ сӕ хъавынц, уый тыххӕй профилон уагдӕттимӕ ӕмгуыст кӕнынц. Ног балцвӕдтӕ фӕндаг амондзысты, нырма адӕймаджы къах кӕм не рлӕууыд, ахӕм хъӕдмӕ. Кавказы ӕппӕт егъаудӕр цъититӕй иу Хъӕриугоммӕ ӕмӕ Ӕртӕхойы ӕхсӕрдзӕнмӕ.